29 April ziak tu hi papui sailo ania chapter 10 ngai thalengu om atlani le achanu ho nu chuan rak turin min som ngonga tahnial char thunga ka hodon ti chunga ka ding hloi chu melpo mi mel du ei lo nia malam chu a mel ngura atum maka chu ti chunga han ho san la chu ka shevele tum shang boxi ati taw ti shereng chunga ho chu thil nuam ani mya lo patling puisi ti tawral po ani to lo sin mole chuak mai lawin a om dan chu ke en renga min su han mel du chak lo chuan pathloi ve si ti to bur kha izak lo mi ka ti ta thlota ma ni bial pa te nyal bur kha izak jok dai lo mi min an du mya chuang lo chuan aron ti chuak muka kanui ta hak in bial pa te thu in omra u ti ni lawa in how tu te thu in omra u ti ni wangin ka zakhau lo ka thu soi wang chuanin ngal min ti email za thiani miron mela ka lei klo chwa khum zeu thunga holawin om tlanga la kanin nei ni ngal maya miron ko alun chung chuan ati thop suta atu soi wang ero in karil ru chu kal thui le thunga ani ne na in nei hi klo la ngai to thlengai lo renga chutia ngai to thleng turin kum empo kan la in kop lo boka ma se ti tak zatin min som se kan nyalen karing shan lawa achan chu ani aya kadin mu sha chang tu le katan in nga na tlak lu tok hi anom kherin karing lawa chuti ral chuanin lawin nei don taila chung te ka nei lawa man le mual hlana tur chu soi lo tu ne na nge palayan kalanga ti thlengin ka ngai to kim man vek min nei chu iwa hlau om ve I cha ringota ngai that zan lo mel taka aron ti chuanin ka cha nui haka kamit tui luang thlapap chu akutin ron toy hula ka moya aron fob zeu boka angonga ka kut pahni suizomin ka nai dewa ka omdan chu makti mel zatin mitko miron san zawa ka fiam chak tlat peka voi khat nulat ve mana pathloi ni te chu tunge dunga thu tak zet chuanin ka tia nara tum ngal data aner ngal sak boka nui lo turin ka insum chang thunga ani tlangwal hausa remra sanga inei du sok ti nami aron ti ngut chuanin kaner ve ta saka ka kut kala thanghal rai boka nangpo sang kimi kha inei chak dei zo karing remra ta aron soi chwa kherawang chuanin ka ti ve ta khera sang kimi kha na endan kha ka hai big chai leinem sang kimi chu engwanga soi ve ngot ngei ni nangpo engwanga remra ta soi ve ngot ngei ni ka ti let ve mak zo na ka zo che zo than pui aron ti le muka kameng kwal ral chu ngai thei lo mel zatin ka konga aron mer nget sala a endan cheka ka hai leinem ron kal lo pheila chuanin in lawin chuwe khai viau mai thei sin I thom no te po ilo hak tir boka ni lom ni nui li sak chung chuanin ka ti ta sala kalo thik zia ka hre chuak ngal yar boka nangpo remra sanga bulai oma ka khol chang man lo khopin enge in ti shat wani bik su aron ti ram mar chu karil runa zok thei remra ta chung chang chu kan soi fel vek to mokatia ka ti zoi ta sapa min lo la ring hlel fo chuanin min rin na anei lo zia atilang chang le in ka sha bangro nadang kan zong don ya thik lo ka tum ve tho ma se abule om sonin ka she thiam lo ko om dan hi mai toy pok chungin aron tia min rin lo wang ani cha kha ka ti sap ni lo ka ring lu tuk che ma se mi padang bula ni lengai om ti ka ngai to ringot po hianin ka thik lu tuk hi ka po ke lo chau zel chutakara ka kholi le chang thei lo zuya ente maswai min jing ro remra ta hi ka chan ang bakin ka ngai lawa chutyangin ani pon amaya dom sakin ka ti dam thlupa athik tu cheli tukhi ka khongai zok ani sang kimi ve tung kha mengkwal ra chunga ka ti chuan aron nui chwa khoka ka exani kha aron ti supralin ka tum ngal mak ka shat ma pokhan ka thi kanya tuna a exani thu soi phei chu ron kal tolo top ma se poi ka timya law lungai su pathloi ni ma a thun lai mi dei to tuna chuan itan cha ka insert thiang lim to nui suk chunga ron ti chuanin kaner ngal nanga ani engwangin nge ikor khai hak tir khera ka ti chuan I have cha ka mi tivutin room lam chu amel ngal vuta kamel ngal nge ka anui suk du chaw le ngal thei tu yakora ati ba ka wangani thu soi chuanin lauda le pon hato mya swang che pai wang ro klo ti man mowa anui ringal ho khoka
zing chu e khama a nakal tur rualin ka hoa ina mindan nu in akal le mai do na mukatia ma se omvele tarenga ka in sam chung zongin sitting room a lo chungat ngata hotel lama min thla chawle thlapa office thlengin miron zui chawve ta zelnen enge ron ti ve don ti in ka zo ta topa min chang chuang hleilowa thok tu dang haula chuanin police form dak thar ne na in thuam nen kanin zui chu thil thalaw thleng ta muni o ti ni om taki min en zui dau dau lom le ngala remrat sang kabial nu hi ka phone call chang man lo khoba buain lo siam to swang che ka chong tur chu miron soi khal nga zung zunga remrat nen chuan maktil tukin ma shwai chu kan en dun hau rengota yes boss masevo ina aizola phei kan ngai dona irem tiem rem ti lo ma la akal chu ngai thau thau mule remratan arun tilet ve zata anya le karin line adu du huna kanin byak thei don chuanin ka kal chu arem ti thu soi ol sam eta ma se a mela hian adu du hun chu darkar chan vedan velani du mel ngoi ngoi thunga ti te thut nge engmai soi lo box si lawa ma shwai kal nu chuanin remratan ne na chuan ka tiwata del hilama changin ka chan pa lokal dona huna nei reidon lo wangin lungleya aron thleng payment don si lawa keima zo ka phei mai nga ya ani te chuan ka kalve kher ngai lo ni chu klo ti man mowa angai lom hotel insum don ton na tur thila local turani dona chonu hianin kanin peyanga zana ka patinen kan pathumin meeting kan dei nga langa baka kanu khan amule chak chenyang lo shai ve nge ro min ti ati ta do a chuti ni chuanin insiam turin ka ho nga langai don ti na ni chu ani chu alo insiam sa vek to wangin kanin lama kanin zui thla a kain siam min ngak tangat ngata engchen nge kan cham don ka she si lo nen thum nu ken dan tur ka she lo ngal panga ka zo chuan thlathara phengai le to lo tura thil tul dang ti fel nga lo lo du thu soya tun kar chu kan cham mel bok te ilunga leng thin lo mi ka tiom za chu inu le pai te ingai ve thinem ati chuan ka chen sak ringota leng ve thin boke atir te phei chuanin kamal ngoi ngoi in kain sha a ni leng zan khwa in ka chapani bera chung nai deuh bel tur ka nei ve bok si lo nen thi ve de ka chak thin ma se mi pakhatin thina te hi chu kan dan the ni lo thule kanu le paten lunga ya ka chap reng min mu an duarin lo thu min shila chuwang chuan ka chap le to lawang ti in kain tiama kan chung ko thlak en dau dau chung chuanin ka soi sep sepa kanu le pa ka ngai thar le boka tun na ya hian ma shwaya wangin ka borak ton hi adang ta hlawa anma ni ngai ngoi ngoi angkhanin ka om to ngai lawin ka sha ashil tur om che ka she mai wang taka ti chuanin le chwa khum zawin ruma kalu san ngal nal nal ka ngai ngal der che ron ti fan ril roi tu o wang chuanin ka chung ril taka tang hianin ka hlim veng veng min ngai tak tak tia o a hian ka sha thei wang poni ma na keipon ka tilet ve ngal wata ani chuan soiro nui risuk chung chuan aron ti le kher ni chu ka ngai che lel ma shwai ka du bok che ka tingal tan ta na kan nui dun ngal ho khoka engtini ol sam taka ka soi thei to poi ka shelaw lo ho le ngal mai la remra sanga te chuan ama pon a boy pui thelu tuk ti hi ka sha kar khat khatin cham te chuan engtini om se min ti aron vui no no chu alom omlet ling zok idir x kha lo bechale ri mai ro iphal tak tak mo phul tuka ron ti ngal roi wang chuanin phone chu ka mai zo na da in ka mel ngal nge ka fiam ka tuma aron thinrim ka rin lain aron phur vele tuk chu a fiam thu thi she thau mai la min ti thinrim hlur thau phale I charbet ngal donya ka ti hlara ka owa ka thik za chu alang hli ala in ka sha I thik le don si te chuanin ron soi chwa lo mai tura lom aron ti ta cha renga nge khati khera min chan ka ti vele tlat thunga min thlem le te phota ka thiam lo zok ni renga po in hau bai ai chuanin ti in atlom ma sa zok she ngai me lo hi mi padik takani za ti lang tu pakhatanya enging emo soin kanin belwama akha tokin min ngai thu chu asoile sup china kanin biak zowa sanak en mek chuan zing lamdar khat lo ri chep towa dar kwa vel kha miron phone khanya relote emo kati lain dar local tamman le mai kanin biak na la kha atira kan soi ba kha chu chiang faka han soi mai tur ka shato me lo le ngal zinga ka tho chuanin are chapa chaukalama rirak rak ka shata wangin ka pan wata pasang puyan thing pui alo siamani mela remra tanen hi chuanin an pian vela hi chuat anin ang phiana
mela ero nu a shwai hlau hlau ani thunga chauka a patling thing puilum vel chu hmunom ka ti reu boka a in uluk ti sha takin avun chu faisara upalituk tia soitur chu alani lawa atlangwal line a mel changotin karing mampui chu iwa thoma ve imu chalo zok nge min mu chuan dam thlup phian ron tia chera ka chut pa in ka mu tha thu le ka ti thana ni wang zo ka ni thu ka soi siam siama anila taka ka pa khanin ka te te chang khanin tho har hi phal ngai lawa thlasi khowo lai poni se jingda rukvela hi min kai thau nge nge china ka chan nan to ni ber inu a shwai ida nil der ani chu azing kar hi chu jingdar sari le chan be nulama chang hian a in chan chau china nui hokhok chung chuan ron tia nu a shwai chan chin soilai chuanin soinoma ti ti sha takin amit meng chu de sar sar ni berin ka sha rewak law nuwa remro ta lo thove boka pasang puinen chuanin nizan lama a chan pa ne na an meeting na chungchang vel chu an soi chhun zoma nu a shwain shwai ve kherangai lo ipa secretary ombe renga kema chau chuanin kom pe lo akho har thlak remro ta ne na ati burawangin ka kal ve talawa nu a shwai nen kanin kom ta char chara an chung ko chan chin ka shat bel nol boka pasang puya farnu fa upaberan ompuya tuna ero anu ten lo om phei veri lok ro se anti wangin an in lama a phei ri thu soya makati ber chu in chung zaw le lian tak nei se hian ompui an lamya lo hi ni tlema om thei ve deu an in iazim zok nei te pon an la fer fur chinania an ti ti ka sanin pon lama ka chwaka pangpar moi tak tak ka vul chek chu ka munwa min nun hi atilim veng veng pangpar hi chu ka khoi ve lo na in mi khoi hi munom ka ti in ka kalpil mai thei chin lawa thlatal hi kalaman nge nge zela dingpui ero adet ling chani thunga pangpar hi moi ti na em nei lawin a clear lam vel mai mai chin mei chai ni hi ngai na tum ro ka ti hian fiam thu ti tak deuh hian pangpar ka ngai na chuan then khat angin mi phal lo chung an pangpar ka thla ve ngai palang ati za zela a soina chan po mana nu a moi pangpar ui deuh hi kan venga mi thau nu pakhat zak thei lo deuh in a phal lo chung a thla lui sak to wangania remra ta hian engwanga min shwai phei ve kher nge ni po hi ka she to lo tuna po ani chu hotela kal deya ke ero nu a shwai bula adora ka thu ve taran thunga jing chu eilain dora min shwai ve tur thu a soi tlang mi a mi papani la in nel boy lawin an lo pompui mi a pasang pui hian adwa tak zat ti ka sha a chu tyang cha in afa pa po hian ni in lo boyem local don che pa kanu in min tir le ri a nur chunga chuan karal pui tur vel mei chai aron luta aron rirut ngal bor bora mampui hi te beri ani hi te ber hi mampui i uboi pui secretary nuwa shwai na ti thwaya nui sang chungi miron chibai ngal thwaya ani po hi anel om mel le in ka sha an soidana pasang pui farnu fa anom pui ni ti ka shazom zata ma se ni ti na kau boxi ka bai dewa anu u nu pui ta chu pi om takani lain ma se nu a shwai bokin te beri pa hi ka phir pui hi nya chu wangin an unaw hi chuanin an du du danian min kau mai mai chin remra ta po hian ate deuh lai kha chuanin ani te te nu pa hi kaudan tura boy chin ati chuan ka she thiam ta kwar nilengin an bula chuan kom ve tarenga anom ta phiana minel ka har sat te lul nen anni chung kwa hi chu maktak main ka mu tharapiang hi ka ngai na ngal em vek sel main ka sha ni ni zet chu kan cham towa hotel lama kal lawin nu a shwai ka zui ta zela ma shwai nen kanin bereng boka nimin phei kha chu voili ngot kanin be man kanu hian alo ti deuh ma mani po in she thiam sham ro ako har chu tu shan fanu hi otlu tuka chu wanga te beri po hi ompui kanya kanaw cha hi me cha chunya ma se kanu hian thisa ina shinga fanei lama har sadna anei bok nen fadang anei thei to bok silawa alo che over shetani po in afanu anga anga iwang cha ingai sakmya donya ni zana remratan thumin shila minven thon wange ka shilaw ma se ke ma tak po hianin heta input taka kanom hi nom katia ale lam taka chuan nu a shwai chu kaleina dule a fanu a ongoi ngoi wangin awanu a chu chot chunya mishing te hi chuan kannu na hian thu hi kan lo nei lo te e hello karin lo lutuka me cha e miron chana wang chuanin ka khol swal muti in ka phone chu ke en chale ngata ma shwai number ngei chu ni sia hello le lama mi chuan aron tinon le fak chu o a pa shwaya khonge om
katiba nya ya le lam mi chu nui har chungin an ina ma shwayan a phone a thengil thuron soya chang to lawin phone chu off ngal maka a owa kha chuanin ka chiangam cha lo nangin sang kimi kha ang ka tiril ru le ya ma se anina enge ma shwayan ati vengotang ani hi ko om lo rem changa la in an lawin hnim nai le hi ni lo mo chutiang ani lawang thil tul wangin akal zo kan yang karing turani ma shwaya pon enga ma kangai to lawati kha ti in keima le keima chu ka in shil mul mula ma se ka ha dam hlol lo midang chu enga ma kangai in karing lo ma se midang ni lawin abia nu hlui kha ani myawa nile law sang kimi ani emti po ka chang top hlenim le ke hi ka ngai to thui ma ma ni ma shwaya nak tu ka zot fianga thilom ja chu ka shatura nga yang zinga rilu nom zan lo chungin ka thawa ka harwalin phone le ka tumman utut nangin khanu khan alo le ang ti chu ka hlawri ru tet teta ka khol ngam tangang lawa chhun lama ka khol mai nang chu in hnuaya ka chuk thla chat chata step top ka thleng chep tia chuan sitting room lama ti bulbul thomri ka sha a afa bi ru de hlek nen an ma ni chu ka va mu theilawa ma se pasang poite pa fa ani karing maya pa fa chen kat ang lo takin an pa fa hian enge mo hau mai mai soi po in an ti dun fau ti hi ni rei lo te an bulak om ve chung hian ka shemana chaukalama lut tlangin fridge mi bottle kala chuak te te ya sitting room lama chuan tu in pa in ka phei ve ya an ma ni in minute lang nel thiam bok nen ka thlen chan tir ang chuanin ka in thlashung to bik lawa ka tui mom la chu ka phu chot ka khu zui ngal bor bora ka khu na lama ka mit tui te chu atla phung boka awamak bor ve zing kar kara tinwa nwa chungin rembratan ka hnunga aron chum ta tata ka khu na lama ka shoka thip vek theial ka khu re deu nu chuanin mit tui tla phung chungin ka thu thla a ka bula rembrata chu aron thu thla ve ngal thar boka mampui in siam nga mai don mi pasang pui na ti chuan ka bau deuh hu mai rembratan kalna turin nei mi alo ti ve sub boka ma shwaya ka va mela min lo mit mei zau chu ka va muwa engian lo soi chu ka shilawa ma se pasang puyan min zo dan kia kha chuanin kan tum lok sa anga soi ani du mel box ya ka shabik lo amman mo thla wak chuanga mi ma shwai en chung chuan ka ti thlave roka kan kalna tur ka shilo ti soi kher ka tum lawa ama ma shwai soi danin alo zir to lo bok nen mau interview tur te chu point score nan ma dewa kal tur hanin siam thai ro nui wa chunga pasang puyan ron ti chuan ma shwai ka mel roma anar khoi zawin alo nui suk chu ka ngai ti thalo zwal mau interview mo khoyange min shwai don chuan pasang pui soi kha engiom sia mau interview te kha engiom sia ko zola changa kan tlan chwarwal chuanin ka tinga zunga min chang lawin konglam chu enin anui suk ringot lengal engma ka shelo box si lo chimshimin tunanga te engi ron ti engtikin ngei lo pheya tinge engma min shil lok lo zo na hlir ka chak zu thi ni bera aron phei tur thu ka shelawa zingkara ka muthuta min la shwai chuak dei zui le ngala kanu le pa mel sha tir tur che in kan ina ka shwai don che tuk chuan e ve ngal bokin karing pasang pui ka dil thlap I thlen na te ani wangin chuan aizoli omlai hianin in mel sha tir na nei aremin ka sha a chumi wang chuan nimin khanin karon phei ka shilo chan che chu idu karin lo wangin izo na ka chang ki mem kalamaron thlezau chung chuanin aron ti chara atu soya piang chu makti le tuka wangin ama chuk en ko ka ni bera ma se ka tu hleinem ka ti chuan karin dan che aron ti zoi le supa ka tu don lo ti sha jang te chuanin tinge ati thosi kirle zok mayang ka du lo in ka in chene te hi en ta che ban phar le chung chuanin ka ti ta thlota kan kal na tur ka sha chiam mew lo wangin shirt ngong bel top le mam jeans ka have topa chapal rol thoi ka bun le top ringot khania achung te mu nan chuan a smart lem lo khop mai apoi lo in che wak ngai lo angai sam le tuk chu ka thina rim lek shimin tiang tur te chu mi shil lok ve tur alom tuk chhani kil ve ngalang te chu min la ti ang tak dewa voi khat po kala mu ngai lo te ani dona engtin nge om se min ti ni ha dam phote ka chet se ka wang chuanin aron ti dam thuama ka hoi chwa chuan building lian pui ma kan lo ding reng to ti ka sha chia nurnang chungin ma shwai chu kawa mela ami chuan engki ma thatur thu mi shil ni main ka sha a ka chip sama ron toy zawin ka chala a moilum vungin aron nor zui zata
in lo thleng tlang mo me che pakhat hian nui ver chungin milo chhona zalo lutukin kanui let ve se ringota mampui hei ka u cha ni hi unun thari u khonge kanu le kapa mashwaya chuan ati zom nga zata a u chuan room lama anom thu in alo chang ve nga vat thunga mi panau pang mel thazat mai hi aron tlan tera mashwaya chuan alo pom ka nga lopa no pangpom chung chuanin akut le lamin ka kutaron kaya in chung lampanin min phei puya in chung chu achang kang ti hian a shilfia berang a cheidan na mol mang em chungin alang changkang em loisia sitting room a royal sofa na fashion mai hian hung lo a arong le anin chung rong no in choili tuk chuanin atilang za om roya in chung chhauna step pya deuh hleka room ama tang chuanin mashwai nu le paniom takte chu anron in zui chhuaka mashwai kut chu ka mer ngal vak ringota choima in sitting room a chuan kan thu khomwanga mashwai nu chuan engeng emo minzo sewa apai ro kha tokin aron tong ve zau zawani mai kan chung ka chungchang minzo chuanin changru chungchungin kanu le pa in minbera san to thule chung ta dang kan em lo thu ka soya min hnem tum ni om takin mashwai chuanin ka kut chu alo toy hewa alam hoin kanui se ya engki ma chati nan kalu chu ka bungat boka mampui ei chau ro o ti pa in chome chu ka ma a unun thari chuan aron nor nai dewa lai dewin kalo nui ringota mashwai la chuanin ka thlenga sashang alaron swak tak ang dewa min ngai sak em reng chin ti hi chu ka sha a ma se anu le pa ma chuanin heta ti kheri chu a chul ber lo sin le anmit kan ti khamang ti te po ka hlau zingkar chu mashwai te ina engtin tin emoni chuanin katling tlave maya ka hu phur ang ain apa ngai ta phiana unun tharin inbyak siam rengwang le mashwai min ngai sak zia ti ran rengwang te po ni ma na anu le pa te kha chu mi chong tam mi an lo ni lo bok nen voi khat mu na ni bok sia han byak te cham dan tur kha ka shelawa an ma nin an thil min su ang kha chu thatak chuan ka chang ve mai zela khongai phone min thla hole me ka ni zana ka phone khanin meicha I min lo chang ti ka shat le no wang chuan ka zot le ri a enga ta ngei ti zo na pokin min chang le dai ka shabik lo ka ti bau da ya ka ngoi renga wang chuan aron ti zoi le ta supa do he lituk ka sha tok lek chuan ka phun laka ashe pathawani mel dot ka soilo nimina changin aom na ka she to lo aron ti muka o ni zana kha chuan a ina iphone ni thengil thu in ani kha chuan miron chang si ku sai zir mewin ka soya ni zan tluk zet khan ka thin chu arim thar le ni berin ka sha tu in mo chang che ka om lo hlana inula rim bak vani su lung oi lo le tuk chuan ka ti chuak laka I thik thui pek chat paule ilom om min ti nui tum ni om shimin kamita tak nui suk chungi min ena kan nui mai ka hlo wangin pon lam chuk enteringota manzan kanin byak zo nu khan atanin min lo phona sangkimi te na lenga a scooty chha thu soya shwai turin miron nge na ta chuanin kalo ti tlapalanyang anuwa ka phone ka khoi zui om po ka shemya lo atile tange nge ya ka ngai to a nimin ni leng khanin kanin belo shima chumi wanga zana pova phone kanya chuan milo chang tu kha sangkimi ani tangei bokang sangkimi pon thlawiang miang kalati chal chu aron nui chuak ta ho khoka nui na tur ka soi tap si lo boite le zanare towa mechitan chuan a hlo omalom sangkimi pon lo thla theima se ama boka alet le ngai do na chu wanga miron phone po chunya tang chuanin kanin nei watangai ni hi chuan englai pon kan om dun renganga midang thik tur inei lo zia chui shemayang ati ta do a inne soirik lewang chuan ka ngoi ta mya thunga kapa bula khan ka nei du thu che ka shila aron ti le chuan alam hoin ka chudan ka siam rem ngal wata tingei soi ve ngot ka tingal mak ka nei du wang che ni mai lom midang tan ka phal lo chea kum khwa a ka ta chau ni turin ka do chati na po ni ma na ma se in nei tur te chuanin kan la incorporate lo em hi ba ka mangai na tel lawa pum khata in siam ringot te chu kan dai re om ngut lo e mai ka tinya ni a motor chu ati ding ngal dot thanga lai kanin zui to a are tok to viawani pasal nei rwal ini to boka chuan thil pakhat tunge mangai na tel lo tia ati chuan kaner nang ringota tunge soi se ti ni min mangai thuala soi me lawa min du thu chawa soya chu chuan ati chiangin ka sha ke po hian ka du lutuk to ti chu ka sha a ka mangai am ti chu ka shabik lawa
ka hmangai lituk ma chahi ka alo chawni hi bel pa nei du lo chuan min nei ro ka chala a chala ron nor chil chung chuanin a ron ti sopa atu soiwang chuanin ka khong la thung chong mai ka tuma soitur hlol ka sha chuang bok si lo min hmangai ti chu ka chung lama hian a in thum ron tlut ni berin ka sha mampui naktuk chu hove lawin omhlen dai meila dora min pui chin don lom nu a shwai chuan a voi engi musat na tan a soile to zingkara changin hove lawa cham turin min ti renga a changle boipui a in hloka pe thazok da yang che min ti thul te beri ala om phei theri don si lo nen pasang pui nen chaw anum tur chu a hu phurani berin ka sha a ka chung te pa ngai chu ni se ka omhlen ngal dai tu tak takang min do ro pui sia remra ta pui tura kal ve si hi ka changkai thlot lo voi khat po helama an hotela hianin ka pheini changkhanin kalakal ve me lawa nu a shwai min chang chota ama remra tala chu alom berbera achang zui moti mai tur zo kani naktu ka ho phei kan tuma ma se kai chu ma shwai rwalin ka pheyang arwala ka phei the nan min la ngak ngat ngata min dor tu te kalo dong song vel te chu nu a shwai cha min lo en le veng chin chu ka mi sirin ka ba mule sau zela naktu ka kan hodon wange thil dang wang zokin vo in chu ni dang anglo takin azia zoi ruya nulim theile chong do tak kha mutur om me lo ente mampui in lama thil thleng om nge kani so awangwai em adam lo zok nge te beri chuan aron ti ve ta cha renga thil thleng om lo thu ka shil ve wata adam lo ni shim kawa zo tiang ka ngai ti thalo riau mai ka sha tirata su tiang mel pu son kala mungai me lawanya ti sep chungin nu a shwai lam chu apan pheya customer an lo lut ve box sinen chuanin ngai thazan lo chungin ka boy pui ta daya kanin belok donem niang imanem nel omlem lo taka ron ti tu chu ma shwai nu khani keima min belo moti in ka hoi kwala ma se ka bulvela tu ma anom lo me ba ka keima cha min mel ding ngar boxya keima himo in kok wa chung chuan ka tinon le takhera molmin ti mel dewin ameng kwala la min bia ka du na tur om ang hi ka ngai to angel pon ka shelo o nangma kha indoor pi a cafe a hian ka belok du che nyangam ro la hian aron tiram mara aruk tak chuan ka she ru hleya an ina ka kalanian kha chuanin lele van ang velin anin thau nu a shwai te bula pein ma shwai nu in min biak lo ka du thu chu ka va shila a chan mi lo zo chuan ka shat bik lo thu in ka chang wata te berin a ngale lo chwal e man muwa hun ka nei lo fangin ka soi tlang top mayang ka fa panen hian inin kop ti hi ka hailo ma se tuna tang chuan lo nei to lo turin ka du che ka tu soi hi zomla itana thazokin ka ring bok athuron soi wang chuan ka ham hai vek eng tin mo rei fe kan ngoi nu in ka ti chuak thei choka atu soi kha shelo ka ni lo ka sha chiang lu tuk zok ka fa pa hi vo in ni la la chang hian chen nga lang che ka ti ni chu a chiang em eng tin nge kop po ilo kop ngam zok ni in kop tur tan chuan in din mun ain thlau lu tuk ma nang ang chung te po nei thalo tan chuan ka fa pa hi asang lu tuk iti ve lo em ni min hnuai chha ti sha tak chuan aron ti faka soitur shelawin kamel mol top ringota ka fa panen in chan chin hi ka shekop le du to don lawanya me che fel mel takinia ka tu soi hi isha tham ngei po ka ring a chutna changa akal son don chuan aron tilia hoi swak lawin kamala ka kut pahni chu ka hum ngota dokan chu kamel ringota cafe changa a chwa nu thlengin ka hoi chwak lo shim ama khan he tyang hi kalo ma chon to Samuel anen kanin koplai khan ratile anu khat min du lo thawani kha ngatinge he tyang hi ka chunga thlen sia bik ti in ka in so ta hiala ka din mun hi ka du thlanna ni lawin ka chunga thleng tura ratani fang zokin voi khatma ka voi ngai lo voi po ka tum ngai hek lo ma se engatinge mi te hian in ngai zon na hian din mun in thlau tuk hi an ngai poimo tla chin mi pahni sumle pai wang ni lawa in du ton na wanga in kop tlat luka hlu hi kai chuan ka shelawa sin ma shwai nu chong dana khanin min ngai nep sia lang chang hleya fasha kani wangin min musit le boka ni e afa pa hi chu ka phu hlol lawalom chu thil chu kai po hian ka hai bik reng law ma se enge ka ti thei chuan ka du na hian ama min hlatir thei lawa ka thei ngai bokin ka ring lawa min pom thei nan thei top ka chwa jok turani Mashwaya point of view kanu in chung kalu ralin kanu chuk awak waka
unun thari aron lang ngalvat nga tivak vak nge thil thleng omami lo thon mel tak hian ron ti roya chang lawin kanu bok chu ka kaulea amak engi omza soipote boite amu hilania iti harange aron ti le chuan ka in beng dai dewangai ti ka sha a ma se kanu thil ti chulo lu tu ka wangin kala thin rem hle thunga khoya nge kanu chu om ka ti ta hluka pangpar tu pek thu soi chuan inchung zo lam panin katlan chho zui ngalwata kanu engthil chulo lu tuk nge ilo ti hi engwanga mampui kha lawa mu ngei ni ka ti chuak shoka kanu chu vin lo turin kain thunun sham shamani ibula min lo hek velamo mei che lo om takani chu nai to re re swang che ati chuan angai dan le thil thlen dan in person le tuk chu zalo lu tukin kanui chwa pui hoka chong kam khat pon soi chelo che engwanga lawa mu ngei ni ka mu ti po shil cha chuan a chan po chu soi tel lawem ni kanu ka ti moka a om dan ngai rengin a oma a pangpar chu siam chamel miala chonu lama mampui muturin kawakala nu a shwain kanu in mampui mu thole anin muzo mampui le chu aza dang sota asha thumin lo shila mampui ka zola in engmani lo kanin mu ve mai mai lom ti in a chang thlata ka zo fe pon min sang thdu der lawa min pe hel ngar ngara azia dang lam ka ti thu ka soipon anu le pa ngai thu wang mai mai ni thu soya chuta cha chuan kanu in thil soi nei ni ti hi ka ring hlel ta che a chan chu mampui hian kabula anu le pa ngai thu hi asoi mai mai to ngai lo min chen turin iti ti hi soi lek swang che a chan chu keima hian ka chen ngai don lo ka ti nget chura chen wang ro sotyang mei chia nuai nung lu tuk fasha le ngal ati lak rol chuan kabula pot pakhat chu ka pet per lo pa kanu chu rak ngal that boka nu I chaim lelma shwa engthil nge muni ti le kanu kwa pa in unun thari chuanin aron tivin hlara kaner ngal sok thung mampui fasha ni thukha soiri to hlek swang che adu wang renga sodin munading su ani bik leinem keini una po hi fasha din munading ve thai reng kan ni ti hi sheta che kati chuak nge ka kanu ka vin chu ka oi min mel kok boka kanu hi hetyang hianin zalo takin kala bengai lo miawa ma se tunna chuan ka me che mangai tamna ti kan ni mai ba ka kanu thiam lo liaw ani mi fasha na shalur si in afa ta hi chu tiang din muna chuan ding ve thai reng kan ni ti hi engwanga ngai to lo nge ni thei karil ru ka thak don chuang lo so tiang me cha so kamawatan kapom don chuang lo ania voi khat ka mudek te ka ilaka vui vai na alo thlen ngal der dana chang hian me che thata ka ni lo ti hi sha thiam ta che lulul tak chung chuan ati hloya ka tukhum ka twai ngal puat idu emo du lo emo imo alani thau thawang a chan chu ani lo so chu nei ka tum lo ka me che mangai om chun le tu ma in anlo alan thei to lo om chuna ni bok ti hi ilo shadonia nakina iphal na thlapin kan la in nei bokang tidam thlupin in noi lam chu ka pansana min auzoi long ri po chu ka shereng ma se let le ka tum hlol lo